Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv coj peb mus saib ib tsev neeg uas raug txhuv taus nyob rau lub tim 1 lub 5 hlis ntuj xyoo 2021 nyob rau xeev Npaum Li Khas Xais lub zos Thoob Nas Mis. Thaum ib tag hmo 1 moos ntawd, muaj tsev neeg no kuj tau mus pw nram teb, kuj tau raug ntxhw ntaus sab kawg nkaus. Cov nyob ntawm lub tsheb no ces yog cov uas raug mob no muaj plaub leeg, ob tug ntxhais nrog rau ib niam txiv ntawd. Ntawm no lawv tus niam kuj raug sab kawg nkaus thiab hais tsis tau lus li. Yog li ntawd cov uas nyob saum lub tsheb no tab tom yuav coj mus hoo maum. Ho ob tug nyob rau ntawm tsheb thais ntawm no no ces ob tug uas tag lub neej txoj sia es rau lub sij hawm uas thaum ntxhw los muab lawv ntaus ntawd. Cov neeg coob coob ntawm no ces yog cov uas nyob pem tsev, lawv tau tuaj mus tos tsev neeg no nram teb, lawv caij tsheb loj tuaj mus tos nyob rau nram teb, lawv tab tom coj tus ntxhais ntawm no los mus tsev. Ib tug ces yog tus tub ntsuag Khwb Hawj tus poj niam, ib tug ces yog tus tub ntsuag Khwb Hawj tus poj niam tus niam hluas. Nkawd ib viv ncaus tau tag ib sim neej nyob rau lub sij hawm uas ntxhw los muab lawv tsuj thiab muab lawv ntaus ntawd. Ho plaub leeg tau raug mob, ho ob leeg kuj tau dim tsis raug mob qhov twg thiab. Es lub sij hawm no ces lawv tab tom yuav thauj los mus tsev lawm na. Ntawm no ces yog coj tus tub ntsuag Khwb Hawj tus poj niam coj los tha nyob rau hauv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm lub tsev na. Peb pom no ces yog twb coj los tha hauv tsev lawm. Txuas ntxiv no peb mus saib nkawd ib txiv tub yuav los nrog nej tham na. Ntawm no yog kuv coj peb mus saib tus txiv tsev tus poj niam es raug ntxhw ntaus tuag na. Lub tsev no yog tus tub no nyob na, nws nrog nws tus txiv ntxawm, yog txiv ntxawm nyob hauv tsev no ces nws yog ib tug me nyuam tub ntsuag niam txiv tuag thaum me me aiv lawm tiam sis mas nws nrog nws tus txiv ntxawm nyob. Tus txiv ntxawm tu nws loj hlob los ces nta cuab nta yim rau nws, nyuam qhuav yuav poj niam tau tsis ntev no xwb tab sis tus poj niam kuj tau, ntxhw kuj tau muab ntaus tuag nyob rau lub tsev no ces peb coj peb mus saib os, thiab peb mus mloog nkawd tham txog ntawm tus me tub no lub neej na. Ces wb los rau peb cov niam cov txiv uas nej sawv daws twb hnov hnov lossis peb twb muab tso tso tawm na yom. Tus tub no ces yog tus nyab uas raug ntxhw muab tsuj tuag nram teb. Tus nyab kuj mus pab niam tais lawv cog qos no ces kuj txoj hmoo tsis muaj ces mus qw teb ces hnub hmo ntawd thaum tsaus ntuj ib tag hmo ces ntxhw kuj los muab tsuj tuag. Ces tus tub no nws kuj yog ib tug tub uas niam txiv, tus txiv nws kuj xiam puag thaum nws tseem me me hnub nyoog muaj 2 xyoos, ces kuv yog tus txiv ntxawm, ces kuv yog tus uas tu nws loj hlob, yog tus muab nyab rau nws. Tab sis hnub no txoj hmoo kuj tsis muaj, nws nyuam qhuav yuav nyab tau peb lub hlis no xwb, nyuam qhuav nta nws rooj tshoob dhau plaws tau peb hlis no xwb. Txoj hmoo kuj tsis muaj, kuj mus pab niam tais lawv ua teb es kuj raug ntxhw muab tsuj tuag ces hnub no nws lub neej kuj txom nyem thiab. Qhov no kuj hais tib los rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze, yog tias leej twg ho hlub tshua txog rau tus tub no nws lub neej hais tias sawv daws yeej pom nws txom nyem los nej ho muaj feem xav tias yeej pom nws txoj kev txom nyem xav pab rau nws lub neej tom ntej kom muaj poj muaj sev dua no los qhov no yog dej siab dej ntsws ntawm tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tij sawv daws uas nej ho pab rau nws thiab. Ua li hais peb lub neej nyob rau sab no ces txawm muaj niam muaj txiv khov kho li no los txoj kev khwv noj khwv haus kuj tsis yooj yim ces tsuas yog pab tau me ntsis me ntsis xwb. Poob tsag ib ob theem no mas lub neej yeej txom nyem, txhawj txog nws lub neej tias xyov yuav ua cas caum tau luag tej thiaj li yuav muaj poj muaj sev. Yog cov leej twg ho hlub tshua txog nws no los pab nws kom nws ho muaj lub neej nrog lwm tus, ho muaj poj muaj sev thiab. Ces lus sam ces tham no rau peb cov niam cov txiv sawv daws kom sawv daws tau paub tias tus tub no ces yog tus uas nyab tus uas raug ntxhw muab tsuj tuag na. Ces peb nyuam qhuav muab coj mus zais ib pliag no lawm, qhov peb tseem nyob coob coob no ces yog twb yog peb tseem tos cov neeg uas nquam qauv ntawd los tsis tau txog tsev xwb. tham qhia ntawd rau peb cov kwv tij sawv daws paub. Yog hais tias leej twg ho xav paub thiab lauj no los comment tshaj no ntawd los hu xov tooj rau kuv, tus npawb xov tooj kuv yeej tso rau hauv, kuv nrog kuv tham es kuv mam ho piav tom hauv paus ntsis rau sawv daws mloog txuas ntxiv tom qab los yeej tau na. Muaj lus tsaug ntau. Yog hais tias leej twg ho txaus siab pab thiab ho xav paub ntau yam ntxiv no ces nej hu rau tus npawb xov tooj no. Yog tus txiv yawg hauv tsev tus npawb xov tooj, nej hu rau nws mam li piav qhia txhua yam rau nej na. Es yog leej twg ho hlub tshua xav pab tus tub ntsuag no no ces nej xa los rau tus pas xis uas kuv twb muab tso rau hauv no lawm. Es nej muab rau tus no ces yog tus txiv yawg hauv tsev tus pas xis os, es nej muab los rau hauv no ces yeej txog nws na. Es yog li ntawd ces ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus tau los saib no, ua tsaug rau nej sawv daws.